بسم الله الرحمن الرحيم. Вай доьшуш бара الكبائر, даккхийра къинош олуш долу жайна. КхоалгӀа долуш долу доккха السحر, бозбуунчалла лелор ду. ХӀунда аьлча бозбуунчалла лелош волу стаг цо керстаналла ца дан йиш яц. АллахӀ Дала аьлла: «ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر». Делахь а шайтӀанча керстаналла дира, нахана бозбуунчалла Ӏамадара цара. ШайтӀан цхьа а Ӏалашо яц-кх адаман бозбуунчалла Ӏамадаргахьа, цуьнга ширк дайтарий бен. Оцу стагана гӀуллакх лахьара аьлла лелаш дац иза, цуьнга керстаналла дайтина, ширк дайтина, иза дакъаза ваккхар лууш лелаш ду. АллахӀ Дала аьлла, ХӀарут-Марут дуьйцуш, цуьш мо цхьанне а бозбуунчалла ма ца Ӏамадара шаьш-м аллалца, яра фитна ду шуна, керстаналла ма делахь аьлла. ХӀарут-Марут Бабилон гӀала дахтина ши малайк хилла бохуш дуьйцуш ду. Дала и нах зуьйш дахтина а дара шиъ, цуьш мо алар, бозбуунчалла ду шуна оха шуна Ӏамош дерг, мегаш дац шуна, хьарам ду шуна, керстаналла ду шуна, ма Ӏамаделаш, делахь илла-билла Ӏамаде бахьа хьоьхург ду шуна аьлла. Цара тӀаккха цу шингара Ӏамадара стагий, зудий вовшах къастадеш долу хӀума, уьш ма бацара цу балхаца цхьанне зедарг долуш АллахӀан пурбанца бен. Делан лаамца лелаш ду шадерриге а нах зуьйш. Царна хаьара-кх, цара Ӏамийра-кх шайна зе а дерг долу, шайна пайда а барг боцуш долу хӀума. Царна хаьара-кх, и бозбуунчалла эца а эцна лелош болчу нахана хаьара-кх, шайна эхартахь цхьа а дакъа доцийла а, шаьш декъала хирг боцийла а, ялсамани чохь шайн меттиг йоцийла а, тӀаккха цара Ӏамадира иза. Тахана дуккха а халкъ го-кх хьуна тилбелла болчу нахах и бозбуунчалла лелош, цу чу боьлхуш, иза декъа хьарам ду а моьттуш, царна ца хаьа-кх иза керстаналла хилар. Цара Ӏамае, магиш Ӏамае, магийна Ӏилманчаш Ӏамадо, оцу декъа цӀена сихьр ду-кх. Стаг зудчунах веркар а леладо цара, иза бозбуунчалла ду. ЦӀийнден зуда езийча, я ца езийча, я зудчун цӀийнда ца везийча, цунах тера долу хӀуманаш, цхьа хӀун ду а ца къаьсташ долу дешнаш санна дукхах дерш шайх ширк а долуш, тиллар а долуш. Бозбуунчалла лелош волчунна тӀехь дӀахӀотто езаш йолу кхел хӀун ю? Иза вер ду, хӀунда аьлча цо АллахӀаца керстаналла дина, я керстаналлах тера долуш долу хӀума дина. Иза хӀунда элира цо, бозбуунчалла лелош волу стаг керист ву, я доккха къа деш ву аьлла, ихтилаф ю хила. Цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, цо хӀун а леладахь а, жима делахь а, доккха делахь а, бозбуунчалла лелош валахь, керист ву аьлла. Цхьаболчара аьлла, цо хӀун леладо хьажа веза. Керстаналла деш долу хӀуманаш лелош велахь, тӀаккха керист ву аса. Цхьа кегийре-мегийре бозбуунчалла лелош, цхьа свечкаш летош, цхьа кӀуркий гош велахь а, керист вац аса аьлла. Вер хьокъехь иштта декъна, мел хӀун дина хьажа веза аьлла. ШафиӀис декъна, Дела реза хила цунна, Маликс башхо а яц, вен веза аьлла. Цундела я аьлла, юкъе ав хӀоттош, керстаналла дина цо, я керстаналлах тера дерг дина цо аьлла. И шадерриге къастош берш Ӏелимнах цунна хьукам дерг ду, Ӏедало чекхдоккхург ду, иштта ши хьалхабевллачара къасторг ду-кх цуьнца дерг. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъаза воккхуш долчу доккха ворхӀ къинах ларлелаш аьлла. Царах бозбуунчалла хьахийна цо. Лай шен Делах кхерийла, шен дуьне а, эхарт декъаза доккху долчу хӀуманна чу ма гӀертийла иза. Пайхамара аьлла бохуш дуьйцуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бозбуунчалла лелош волчунна тӀехь дӀахӀотто езаш йолу кхел хьадда цунна тур тохар ду аьлла. Делахь цунна зӀе гӀийла ю, цӀендерг хӀун ду иза, пайхамаран сахьаби Жундубс аьлла хилар. Дела реза хила цунна, Делера сийлахь къинхетам шолгӀа пайхамарна а хила, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бужала бин Ӏабдас дийцина-кх, Ӏумар паччахь волчу хенахь, иза дӀакхалхале цхьа шо хьалха шайн кехат дийр баха Ӏумаригара, хӀора а бозбуунчалла лелош волу стаг а, зуда а делаш аьлла. И кехат хьаьнга дахьийтина хилла цо? Ша бахийтина болу, гӀаланаш тӀехӀиттина болу куьйгалхошка дӀадахьийтина кехаташ хилла цо. Стаг велахь, зуда елахь, бозбуунчалла лелош болу нах бай и дӀабаха аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха иза бусулба динехь Ӏадилан хьукам ду аьлла, уьш байа безаш хилар. Вукхара бусулба дино куьйгалхочун харжаме дӀаделла иза аьлла, иштта хӀуманаш а дан ма ду, стаг сециг велахь, чувала а магош, сециг вацахь, кхидерг дан а магош, нехан заманга Ӏаш болчу метте хьажийна хӀума ду-кх иза доьшучарна хаалуш. ТӀаккха Ӏумарс кхел йинера царна аьлла, уьш дӀабаха аьлла. Муха а делахь, Ӏумарс бозбуунчалла лелош болу нах дӀабахийтина, бай а байийтина. Иштта бен атта кхетар болуш нах бац олуш. Абу Мусас дийцина-кх пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа тайпана болуш болу нах ялсамани чу гӀург бац, элира баха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даимна къаьркъа мелуш волу стагий, гергарлонаш хедош волу стагий, бозбуунчалла лелош волу стагий, ومصدق بالسحر боху, бозбуунчалла леладеш я леладеш волу стаго. бакъдеш верг бохург дац, бакъдам дуйла-м Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь хьааьлла ма дуй, бӀаьргашца хьагуш ду бозбуунчаллаш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира къамел, тӀаккха вайн пайхамар билгал а дина, даимна жоьжахати чохь керист стаг хирг ву, кхидӀа волу стаг жоьжахати чуьра хьалаваьрг хилар, иза хьалха дийцира вай. Яра нах ма-боьлху жоьжахати чу гӀург бу, Дала къинхетам бинарг воцург, иза юх-юха а ца дийца вай, дийцина хьалха дӀадахана. Ибн МасӀуда аьлла, марфуӀан, пайхамарга а диллина, пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ар-ракъа», бусалба динехь ца мегаш долу дешнаш дуьйцуш йоьшуш йолу рукъияташ, юкъахь ширк а долуш йолу рукъияташ, «ват-тамаиму», бӀаьрг ца хилийта бохуш туьйсуш долу туьтеш, «ват-тивалату», зудий, цӀийнда вовшах къестош лелош долу дарбанаш ширк ду шуна аьлла. ТӀаккха Захабис боху, хьуна хаалахь, яра дукхах долу къинош, шадерш а ца алахь, шадерш аьлча кхин галдаьлла ма дац, цхьа кӀезиг дерш доцуш. Хьо умматехь дукхах болчу нахана, дукхачу нахана уьш хьарам дуй ца хаьа. Цаьрга ца кхаьчна и ца мега бохуш дийцар, я къематдийнахь цунах хирг долу Ӏазап дуьйцуш а. Иштта долу хӀуманаш цигахь тафсиле еза боху, къаста деза. Ӏелим стаг сихвала ца веза, жахӀил стагана хьукм даргахь. Мелхо кӀеда хила веза цуьнца, цунна шена Дала Ӏамийнарг цуьнга а дӀа-Ӏамо деза. Стаг, масалан, керстанийн махкахь хьалакхиъна велахь, я дуккха йоцчу ийман диллина велахь, ийман муха диллина цо? Масалан, йийсар вина бусалбанийн махка хьавалийна, керст турк ву иза, я ширк деш волу курд ву иза, масал дуккха далош, Ӏарбой мотт ца ховш. ТӀаккха цхьа турецкий принцо эцна иза, бусалба принцо. Бусалба хилар доцург, кхин Ӏилма долуш я кхетам болуш а вац иза, масалан. ТӀаккха хала атта цуьнга шахӀадат даладайтина, цунах кхетахь доккха гӀуллакх а долуш. ТӀаккха и ламаз деш, ца деш, юха фатихьа Ӏамадеш, дӀахьехаш, я цунна принц ву, я эцна волуш волу. Эза цхьа лар тӀе дин долуш велахь, и вацахь, цунах тера хила ваза. ТӀаккха хӀунца бусалба дин чу вена волу, оцунна мичара ховрг ду бусалба динехь даккхийрий ха дезаш долу хӀуманаш, я ца мегаш долу даккхийрий къинош, я дан дезаш долу хӀуманаш. Цунна уьш хӀун ду а хайна царах и ларлахь, бусалба динехь дан дезаш дерг хӀун ду а хайна цо иза дахь, иза ирсе стаг ву хьуна. Цундела, алхьамдулиллахӀ, ма доккха ниӀмат ду вайга. Захабис боху, иза чӀогӀа кӀезиг хуьлуш ду хьуна и хӀуманаш цара Ӏамадар, царна дӀахьеха стаг хилар. Лайно хастам бан беза-кх шегахь йолуш йолу маршонна, ша бусалба нахана юкъахь хьалакхиарна, хатта нах хиларна, хьадийца нах хиларна, кхетам хиларна. И кхетам боцуш, хьахьеха нах боцуш ма дукха меттигаш ю, ма дукха нах а бу. ТӀаккха цхьаммо элира-кх, мало йина цо, ледарло йина хатта дезара аьлча, Захабис боху, и ша хатта дезий а ца ховш волу оцу керла бусалба дин чу вена волу стага, цунна хӀун хаьа иза хатта дезий а ма ца хаьа цунна. Шена тӀаьхьа дуьйла а ца хаьа цунна. АллахӀ Дала нур ца деллачунна нур дац-кх хьуна. ХӀума хиъинчул тӀаьхьа бен, тӀаккха бен къа хуьлуш дац. Ӏелам наха хӀун боху, стага керста нахана юкъахь хьалакхиъна велахь, я бусалба нахана юкъа кхиъна иза, Ӏелам нах боцуш йолчу меттехь, Ӏелам нах дукха генахь белахь, цхьа хӀума цунна ца хаийча къа дац боху. Амма бусалба нахана юкъахь хьалакхиъна, цу меттехь шорта Ӏелам нах бу, шорта бацахь а, дӀа дехьаваьлча хатта ву. Хатта а ца хилча, Ӏад тӀаккха къа хир ду боху. Даккхийрий коьрта долу хӀуманаш хаьттина, хатта деза цо. АллахӀ Дала аьлла: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Тхо Ӏазап дерг долуш ма бац боху Дала. Тхо хӀунда аьлла Дала ша вазвеш, сийлахь веш, Ӏарбой иштта олуш ду иза, мы олуш. Сийлахьчо къамел дечу хенахь АллахӀ Дела цхьаъ ву. Элча ваххайталц, элча ваха а вахийтина нахана хьарам ду дӀахайча, цул тӀаьхьа и хӀума дичи, тӀаккха Ӏазап хир ду къинхетам бинарг воцучунна. Элчан асхьабаш Хьабаша махка дӀабахана хӀиджрат деш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волуш а, юха Маккара Мединатехь волуш а, Хьабаша махкара дукхахберш Хайбар гӀазот дӀадаьлча бен цӀа ца баьхкина, важибаташ тӀедуьсуш хилла, обязательно дан дезаш долу хӀуманаш. Я хьарам ду хьуна яра хӀума ала аяташ дуьсуш хилла, а хьол дехьа болчаьрга масийтта бутт баьлча бен и къамел дӀакхочуш ца хилла. И шайга дӀакхачале хьалха цара дина долу къиношна царна гечдеш хилла. Масалан, къаьркъа мала ца магар. Аят дуьсна-кх хьарам ду шуна аьлла. И хьарам дуй, хьол дехьа масийтта баттахь некъ балла генахь Ӏаш болчу нахана цига хабар дӀакхаччалц цара дина долчу къинна къа ца хилла, цул тӀаьхьа уже хиъначул тӀаьхьа цара меллачунна къа хилла. Масал далош боху вай. ТӀаккха и хӀума хиъначул тӀаьхьа бен, иншааллахӀ, дӀакхаьччул тӀаьхьа бен къа язъеш дац боху. Хатта меттиг елахь, хатта нах белахь, тӀаккха хаттар тӀаьхьа ду. Бозбуунчалла доккха къа хилар, цуьнан бохам боккха хилар, иза лелош волу стаг шен дуьне а, эхарт а декъаза доккхуш хилар билгалдели вайна йоккха къамелех. Цхьацца ша дика дан алий, дӀа а боьлхий, шен кӀанта цӀа верзо вал бохуш, цунна бозбуунчаллаш дайчий, юха цӀа ца верзийта вал бохуш, дехьарчара бозбуунчаллаш даший, юха шена цхьа стаг ца везавелча, цунна бохам бан бозбуунчаллаш даший. И бозбуунчаллаш дан а деш, тӀаккха шайна бале а довлий, юкъуш дӀа ца дахалуш лелаш бу нах. Бозбуунчалла деш волу стага, иза дукхахчу хьолехь керстаналла деш хуьлуш стаг ву, боьха стаг хуьлуш ву, Дала дуьнен чу Ӏад битовш оцу боьха нах болушехь, шен зама тӀекхаьччул тӀаьхьа буьтург болуш бац, лоцург болуш бу. Хьайна мел чӀогӀа стаг ца везахь а, собаре хила, бозбуунчаллаш дайча ма лела. Бозбуунчаллаш лелош волу стаго хьан хӀума тодарг дац хьуна. Мелхо хьуна а, хьан доьзална а, хьуна ца безаш болчу нахана бале бовлург бу хьуна. Масанех нах бу, и бозбуунчалла бахьана долуш шайна зенаш хилла. Корталуш, дегӀлуш, кхилуш, могушаллаш галъюьйлуш, доьзалшна юкъе барт бухош, цхьана стагана цхьанне бохам бан лаьара аьлла, оццул нах хьийзабайта цо. Цундела АллахӀах кхера, хьайн дуьне а, эхарт а декъаза ма даккха, цу хӀуманна юххе а ма гӀо. Вай тӀаьхьа дуьйцург ду-кх балха туьйсуш болу нах, балха туьйсуш болу нахана тӀеэхаш болу нах. Иза мел доккха къа ду, бозбуунчалла мел доккха къа ду, мел боккха бохам бу, АллахӀ Дала цунах ларбайла вай, цуьнан бохамах ларбайла вай. ТӀаккха диъ ло долуш долу доккха къа ламаз дитар ду, иза юха дуьйцург ду вай, والحمد لله رب العالمين.